Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ЦӀийнан ден, цӀийнан ненан хьакъах лаьцна. Дала билгалдаьккхина, охьадиллина ду, элчано а, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта цӀийнан да хьокъехь мел ву цӀийнан нанна, иштта цӀийнан нана мел хьокъехь ю цӀийнан дена. Шеко йоцуш цӀийнан дена тӀехь ду шен доьзалла кхабар а, шен ницкъ ма бу тӀедухарца а, яарца а, тховца а. Эцу кеппара шолгӀа тӀехь ду цунна динехь уьш кхиабар, нисбар, царна Ӏилма Ӏамадар, Дела вовзийтар. ХӀусамнанна тӀехь дерг ду шен цӀийнан дена шен дегӀ лардар, цӀийнан ден даьхни лардар, хӀусам ларъяр, тхов ларбар, ша тешаме хилар, цо аьлларг дар, и цӀа виъча цунна елаелла хилар, цуьнан дог хьастар. Аьлча церан хӀоранна шен-шен хьакъ ду. ХӀораммо вовшийн хьакъ лардича, тӀаккха цуьнан хила ма-беззара доьзал хуьлу. ЦӀийнан дас дола дан деза доьзалан, цӀийнан нанас Ӏалашбан беза доьзал, тӀаккха церан барт хир бу. Амма нагахь санна цара вовшийн хьакъ дӀа ца лахь, къа царна дера хуьлу. Къа хир ду Дала жоп доьхур долуш. ВаллахӀу.